Ӕз-иу мӕ фыдӕй дӕр хъуыстон, ӕрмӕст хъармдзинад нӕ бӕстӕйӕ, мӕ мады фыдӕй дӕр, мӕ фыды фыдтӕй дӕр, мӕ сыхӕгтӕй дӕр, хистӕртӕ, хӕхтӕм исыдыстӕм, ӕрбацыдтӕм Ирыстонӕн куывтой сыгъдӕгзӕрдӕйӕ. Сӕ сӕстыгтӕ дӕр-иу фӕкалдтой, сӕ зӕдтӕм дӕр афтӕ. Уӕзӕртӕ хорз нӕ кӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у гуырдзиаг-ирон конфликты активон хайадисӕг, хӕххон спецназы ротӕйы командир, Уацамонгӕйы ордены кавалер, экологи ӕмӕ ӕрдзон ресурсты комитеты сӕрдар Бестауты Бала. Мохчисты, мохснам ирон. Мохӕн мӕнӕ мын иу мӕгуыр ӕмбал амарди Тему, Гоглуты Тему, йӕ лӕппуимӕ амарди мӕнӕ хӕстозы. Озӕмӕ мӕй мох кӕрӕдзимӕ бисӕ кодтам, ирӕттыл чи фылдӕр разудженис. Мӕ чингуытӕ фарстам Думезил, Миллер чингуытӕй фарстам, мӕ кӕмдӕр мӕнӕ иттӕ ссардтам, кӕмдӕр гӕппӕлтӕ, газеты гӕппӕлтӕ, чиныджы гӕппӕлтӕ зӕрондтӕ, мӕ сӕ фарстам. Мӕ фынгыл куы рбадтӕн, мох йӕ уджыстам. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, мах ныр мӕнӕ штабы фарсту нӕ мох рӕдины бар нӕ ирӕттӕ. Иу хуысауроз мох худжыстӕм, Вӕд моходӕмыл нымод нал уыдыстӕм. Нӕй нын гӕнӕн уыд хӕмӕ ма кӕсут. Мӕ ма ноджы ма мӕсмӕ налдӕн худала дзимырмӕ сӕнчум, иуӕй таджы сӕнч ӕгъдауын фӕдыл, иуӕй та сӕнч мӕнӕ кӕсаг ныццӕгъдой, мӕнӕ сырд амарой, хӕуит хӕссын, фӕлӕ ко кӕстой мӕнӕ нӕ жуӕрттӕм, нӕ мӕскуытӕм, уалӕ сырхы жуор эдел хухар мӕсыг жуорджуди кувӕндон. Ну, зӕххын куысты рӕстӕг абон дӕр гӕнӕнимӕ сараза. Ибনে дыууӕ фаздоны жуар Аполлоны дӕр акодтон, кӕйдӕрты скодтон, федтон сауджынтимӕ дӕр растдӕн, далӕ нӕхи сауджынтӕ мӕ жуармӕ Шевны Борис фаздӕттӕн, кӕм та жуары лӕгимӕ. Афтӕ, фӕлӕ мах бынӕй раластам нӕ жабыртӕ ӕмӕ бӕгъӕввадӕй цыдыстӕм. Фӕкуывтой, уым фӕкуывтам, конечно, бафӕзӕхстам. Ахӕм диссагы бынат у мӕм алеттӕр зыны. Вот ӕрдӕм сӕ хъӕуы кӕнын. Мӕ удӕттӕ куы фена, Дӕлӕ Биеты Жор, Тутыры мӕсыгӕй хонынч, дӕлӕ эт кӕми мӕнӕ Мурат кӕм шӕры, ӕвӕн цъус бындӕр кошет комы хъӕу бошӕн. Къӕззӕхы мидӕги мӕсыг, кувӕндон. Къӕззӕх у къахт, гроттӕ, уым дӕр сӕрӕн бынӕттӕ уыди. Ерын шӕуди мӕн пырх кӕны, мӕн яшет халы Лили вишмӕн афтӕ куы сыздӕхсын бӕдӕ бахӕуи халы. Мӕ амӕй размӕ ӕз иу зыстон мӕнӕ культурамӕ ховик сисут нӕ шидӕр штат иу штат бакӕнут. Я дӕ бохсӕста чидӕр 20 мин куы дӕттай мӕй мидӕг 15 мин дӕр. Башаджи мӕ сыгъдӕг кӕнджиз жеппос дӕрджи. Жеппос уӕлмӕрддӕрджи. Адӕмӕй къахынч мӕ хӕссынч. Ну кӕмдӕр дӕттӕ ссарын байдаш. Мӕм куы башада из буза куттӕфтӕ. Хайк фена, вала мӕскуытӕ куы фенай, вала дзимыры мӕскуытӕ, вала гнугъы мӕскуытӕ. Уӕд хъуамӕ хъуыды кӕна, кӕд мӕ йын иуӕйтӕ вӕйын бады афтӕмӕ ныхас уыди хаудтой, ах, нӕ фыдӕлтӕ дам махӕн Далӕ дам сырдтӕ муры билмӕ дам, ӕмӕ лӕудӕкком дам, улӕфыдӕкком. Улӕфыдӕйс мах хуызӕн нацитӕ фесӕфтис миллионтӕ, кӕд фылдӕр нӕ уӕд. Миллионтӕ. Шӕмӕ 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 ӕхтон нӕ уыди, мӕ форд нӕ уыди. Бала райгуырд горӕт Цхинвалы. Йӕ фыд Бестауты Иван куыста колхозы шофырӕй. Йӕ мад Гассион уыд ахуыргӕнӕг. Уыдысты уазӕгуарзон ӕмӕ ӕгъдауылхӕст адӕм. Архайдтой, цӕмӕй сӕ хъӕбултӕ мацы цух ӕййӕфтаиккой ӕмӕ сӕ сабибонтӕ ӕрвыстаиккой хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмастӕй. Мӕ фыд ёфтӕ зыстаздом шоферӕй 6 аздзыдӕй фӕстӕмӕ кусыдзӕн, уый то куыд 6 азы къомбестӕ уыди, мӕнӕ мӕ уыдон колхозы куыста. Стӕй хӕсты теттӕн ӕмӕ ӕвзонг лӕппудимӕ йӕ афтӕ фӕкуыста. Мӕ мад Госситӕй, алӕ бузолайаг ахуыргӕнӕг уыди, ам нӕхи пединститут фӕсис, рӕсугъд мад мын уыди. Мӕ фыд дӕр дзӕбӕх рӕсугъд уыди, мӕ мад дӕр кусӕг адӕм уыдысты тынг. Ахуыргӕнгӕ фӕкуыста нӕма фӕнджӕм скъолайы, стӕй 12-ӕм скъоламӕ. Фӕлӕ гыццыл сахар сардыстӕм ӕххуырсты тетты дӕр стӕтӕ сармӕ мӕ фыд хӕзыр сардыстӕвӕдмӕ. Мӕ мады шагаты арӕх уыдтӕн, уӕлӕ Бузолайы. Мӕ фыд та далӕ Дирмухайаг, уым дӕр дам арӕхсыдтӕн, уым ӕрӕмбырдыстӕм лӕппутӕ ӕмӕ афтӕ хынджылӕг кодтам, хъазыдыстӕм, иумӕ куы ӕрӕмбырдыстӕм, уӕд уыди бӕрӕгбон. О, жау та рынчын ӕфсымӕр дын уыди хъыгагӕн мӕ ӕмӕ куы йӕ кӕдӕм акодтой мӕ мадитӕ хос кӕнынмӕ, куы кӕдӕм йӕ афтӕ медицина хӕмтынгид нӕ уыди, сайгӕ дӕр бирӕ фӕкодтой, стъыхтой. Уымӕй мӕ мады мадмӕрдтӕн фиййау сидтӕн, хос карстам, сахардӕттӕм ӕм кастыстӕм, хъӕдӕй суг ластон. Куы басыдаис, уӕд мӕнӕ дохтурмӕ хуыдтой, хъӕды дохтур. Пихи нал ныуагътон. Мӕнӕ бӕлас-иу куы акалдтой, уӕд-иу йӕ къалиутӕ чи уыдысты, уыдонмӕ сӕ хӕдзармӕ хастой, мӕ хъӕуы адӕм дӕр махӕй хастой турдӕй сугтӕ. Донбылмӕ фсӕдыстӕм, надтам сывӕллӕттимӕ хъазыдыстӕм, изӕр-иу ӕрӕмбырдыстӕм, бузалайы сӕрӕг нал и. Хъыгагӕн, дидмухай дӕр афтӕ адӕм фӕлыгъдысты. Фӕфӕндаг былылидеттӕ уыцы уӕлдӕф чиз, наз бӕлӕстӕ снӕтӕджы ахӕм диссаг жуӕрттӕджы моргой жуар нӕ сӕрмӕ, хӕстӕг жуар, хъортай жуар. Хъортойы жоры зихалгӕцъылӕй хидарӕн федтон. Чи зоны, журы не мбӕлы, фӕлӕ. Мӕ автор бахудти мӕм, стӕй мӕ бабушка автома, алт кӕмӕ дам не мбӕлы, фӕлӕ кӕмӕ бахудын байдумӕ дам. Уыдон хорз намыджы сӕ хъуыддаг. Иу фсымӕр хъыгагӕн фӕзиан и, Тамас хуындис уый, далӕ шисавтъалы гуырд уыдис уый, афонмӕ лен шыдаид, ӕнӕ шисадазыл шыдаид, ӕртиссӕзазыл шыдаид. Мин хистӕр ӕфсымӕр мын ис, далӕ Украинӕйы уыдис, ам Вова, Лёва. Ӕмӕ ам вӕййын, йӕ бинонтӕ дӕр ам сты, мӕнӕ райрӕзтысты хӕстӕй. Хистӕр мын у, уыимӕ дӕр, далӕ мӕ фыды хӕдзар уый сӕры. Джах, ez da лӕппу. Мӕ уый раджы ссыди, далӕ Украинӕйы тынг раджы ссыди, уый тыххӕй мӕ нал фӕндыдис уым ссӕрын. Куыд нӕ хъомыл кодтой, куы мӕ, куыд мӕнӕ спартанский воспитание афтӕ. Урок ахуыр кӕнын хъӕуы, хъуамӕ сахуыр кӕнай. Тӕмӕ хъӕуы ашӕм дӕ уроктӕ сахуыр кӕн, седын бахӕс кодтам, ӕдун сараз, ма шума хъас. Куы нӕ саразай, життерджынӕй, мӕ фыд строгий уыди тынг. Мӕ фыд уарзта порядок чи хъуамӕ уа, ӕгъдау хъуамӕ уа. Én абон дӕр ӕз зонын, мӕ бирӕ чидӕртӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕ кӕны, мӕнӕн кӕджын хӕрӕм ӕмӕ фыд ӕрбасти куыстӕй перерыве хъуамӕ къухтӕхсӕн шофер лӕг уыди мӕ фыд. Мад ӕз уый фӕгӕпп ластон. Шалмӕ мӕ фыд ӕрбадти, мӕ мын загъта ӕрбадвӕд. Ӕз мӕ фыды цур нуазгӕ никуы бакодтон. Мӕн мӕ фыд расыгӕй никуы федта. Конечно, уже стыр лӕг уыдтӕн, уже мын бинонтӕ, сывӕллӕттӕ уыдис, фӕлӕ ӕз мӕ фыды худинаг мӕм касти. Кӕд мӕ фыды цуры тамако бадомон, уый дӕр мӕм худинаг касти. Мӕ фыд ӕй зыдта, тамако дымын. Уымӕй мӕ фыдӕй уыдӕттӕ ӕфсӕрмы, куыд уый та мӕ хъӕрӕй журу хӕжары кӕнӕ, кӕнӕ мӕ фыды къух сисам ӕмӕ фӕнӕма. Ныхас-иу загъта афтӕ, йӕ цӕстӕнгас дӕр никуы федтон. Уӕд-иу уже зыдтон, ӕз ам уӕлдай митӕ нал и. Стӕй ӕвсы хӕжар дӕр, йӕхӕдӕг иунӕг йӕ фӕчамыдта, мах дӕр гыццыл лӕппутӕ уыдыстӕм ме фсымӕримӕ. Мӕ нӕ къухтӕ ныйивӕзтысты. Афтӕ кусӕг адӕм уыдысты мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр, мӕ мад зӕй банкир хуыдтон. Афтӕ бӕсты сӕфт куы ссардта, мӕ мад уый кӕсӕдӕр и капек райста, мӕ йын капек радта, экономный уыди тынг афтӕ. Бала бирӕ рӕстӕг ӕрвыста йӕ дадатӕ ӕмӕ нанатӕм. Уыдонӕй уӕлдай тынгдӕр рӕвдыдтой йӕ уды, нывӕрдтой ӕфсӕрм, ӕгъдау ӕмӕ куыстуарзондзинад. Ахуыр кодта хъӕуы хӕдзарадон куыстытыл дӕр. Уый тыххӕй уӕлдай бузныг у йӕ дадатӕй ӕмӕ абоны онг дӕр йӕ зӕрдӕйы баззад уыцы уарзондзинад. Йӕ нанатӕ дӕр уыдысты лӕджӕмсӕр сылгоймӕгтӕ, уазӕгуарзон ӕмӕ кӕрдзындӕттаг. Мӕ дедушка мӕнӕн тынг уыдис, ахӕм уӕздан лӕг уыди тынг, хӕстон лӕг уыди, милицӕйы фӕкуыста, нӕма дӕр уырдӕм тардта мӕхи бӕсты. Ай куыд куыста милицӕйы, мӕнӕн хӕстӕй лыгъдысты, дезертистӕ уыдысты мӕ хъӕутӕм сыдысты, мӕ сын истой, сӕ фос-иу сын, сӕ мулк-иу сын истой, мӕ хай уыцы хъуыддаг ӕхстыты дӕр бахаудта, сӕфтӕр уыдис. Йӕ фыд уыди уымӕн Арсен. Уф, нӕхъӕн историтӕджы Арсен та тынг уӕздан лӕг уыди. Мӕ хъӕуы иу лӕппуимӕ рахъӕлӕба иу лӕгимӕ. Лӕппутӕ уыдысты ӕрвадӕс уыди. Ме ой сабыр кодта, сабыр кодта. Ну, ерын дӕр ӕз ӕй хъуыды кӕнын, мӕ жорыбон, къортӕй жорыбон икуыди. Кожан кӕс ӕхсӕв, ӕвсы ӕхсӕв уыди къортӕй жорыбон. Мӕ одам хӕнджылӕг кодтой, худтысты. Ӕз же хъуыды кӕм ӕз тынг росыг лӕджы. Ну, нӕсчытӕй куы нӕ уыдысты, бӕгӕны носты хостой. Фӕй фӕстӕмӕ заргӕ, худгӕ росысты, хъастиуджы сарыстой, шагъд, кафт, бӕхы дугътӕ дӕр уыди. Мӕ лӕг ӕвдӕттӕ мӕ ӕвдӕттыл хъомыл кодта мӕ мады мад Жабион. Вообще, йӕ къӕсӕрыл искуы хъӕды фӕрӕты гуыпп куы фехъуыста. Орика одиме нотыхтытӕ кодта, стӕртӕ къӕбӕрмӕ та сумӕй мӕ хъуыдофтӕ хъӕды слӕуди нӕ дӕ хъӕуы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ таны гуыпп кӕджины фӕрӕттӕ кӕд ссӕви. Мӕ ус хостун айтодом Жабион радвыста. Вот ахӕм къӕбӕрдӕттӕгтӕ уыдысты. Тынг тынг уӕздан иттӕмӕн уыди. Мады мадӕй дӕр мӕ фыды, мӕ фыды фыд дӕр афтӕ сауи шахты бирӕ фӕкуыста. Сауи папайы хуыдта Мухтар, шахты бирӕ фӕкуыста Донбассы. Мӕ Осмай фӕрынчын усран. Мӕ иннӕ мӕ фыды мад та Хъуылымбегтӕй, Хъуылымбегон Юля, уый та Игабабо хуыдта. Афтӕ уыдысты йӕ афтӕ цӕххыдта мӕ. Тӕнготджын къухӕн уыди, мӕ йын афтӕ хӕрын исты нӕ куы бахӕрын кодта. Йӕ кӕрджын дӕр уый, абон дӕр ахӕмтӕ фызник фехъуыстой, йӕ сӕ кӕрджынтӕ дӕр ӕндӕр ад кодтой. Хами хъӕуы зӕрӕдтӕ дӕр, махатӕй ныфсӕтӕ рхаудта, мах хӕматджын ныхӕстӕй кодтой, мӕ сӕм афтӕ фӕхъуыста. Бузолог сывӕллӕтты йӕ нал уыдис, сывӕллӕтты. Ала къортой хъӕдӕй райдай мӕ стыр хъӕдӕй мӕ уалӕ угӕрдӕнтӕй мӕ уф. Фелиндӕр ма лӕг афтӕ шесте хъӕуы, ма фийау кошелиндӕр мӕ нишха. Афтӕ мӕ мады мад йӕ сӕр ӕхсадта Шӕвгӕдонӕй, Леуахидонӕй. Мӕ ведратӕй дон хастам. Уырдыгӕй уыди афтӕ иу километр уырдӕм, километр фӕстӕмӕ. Мӕ мӕ къухтӕ айвӕзтысты. Фӕлӕ йӕ хастон мӕ задода стӕй лӕггад кӕны, рӕвдауы дӕ. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм искуыдӕм чинджӕхсӕмӕ кӕнӕ искуыдӕм косыдысты афтӕ стыр бадты. Уӕд-иу йӕ размӕ уӕлӕ гори, гори хойны. Мӕн куы конфеттӕ куы нытъуртӕ тетт афтӕ. Мӕн мӕ мады мад куыд хъуыды куыд хъомыл кодта, мӕ мӕ мад фыд зоныс. Уыдӕй уӕззау куыстӕй. Уӕззау куыстӕй. Фӕлӕ куы бахъуыди, уӕд та мӕ рӕвдаугӕ кодтой тынг. Мӕ уӕззау куыст дарддӕр зыдтон, мӕ рӕвдауын дарддӕр зыдтон. Ӕз-иу ардыгӕй мӕнӕ лизгӕ кодтон, куы нӕ загътон, нӕ мӕ бузалымӕ балыгътӕн. Ӕрмӕст ӕй тыххӕй мӕ зыдтон, мӕ мады мадабон сыгъд ахсджынц, мӕ инджынтӕ. Инджынтӕй банызтон, бахордтон, миссын дӕр-иу тынг уарзтон. Мӕ та фӕстӕмӕ ралыгътӕн дыккаг бон, ӕхсӕвиджы баззадтӕн. Адӕймаджы зӕрдӕйы рӕбын иу хъармдӕр мысинагӕй баззайынц скъолаимӕ баст рӕстӕджытӕ. Бала ахуыр кодта Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъолайы. Уыдис дзы хорз ахуыргӕнджытӕ. Ахуырӕй дарддӕр ӕвзонг лӕппу йӕ тыхтӕ ӕвзӕрста спорты къабазы дӕр. Ӕмӕ куыд нӕ хъуамӕ ахуыр кодтаин. Йын афтӕ нӕ журы мӕ мӕнӕ тынг отличник уыдтӕн кӕнӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ уарзтой, архайдтон. Стӕй скъолайы уыдис 12 скъоламӕ растӕн 12-ӕм скъолайы. Мӕ прожекторы газет, стенгазета нӕмыди, мӕ редактор уыдтӕн. Мӕ ныв кодтон, ме мбӕлттӕ сныв кодтон, дыууӕтӕй чи райста, уыдонмӕ сӕ афтӕ карикатурӕтӕ сныв кодтой. Мӕсты дӕр имӕ кодтой, фӕлӕ афтӕ сныв кодтон, афтӕ мӕ сраст сты. Скъолайы ӕмбӕлттӕ дӕр абон кӕрӕдзимӕ нӕма дӕр адджын стӕм, кӕрӕдзимӕ ныхӕстӕ кӕнын байдам, рафыс-бафыс кӕнын байдам абон. Ахуыргӕнджытӕ та нын уыдис, чи строгий ахуыргӕнджытӕ уыди, немецкий ахуыргӕнӕг, ну, немецаг ӕвзаг мӕ удхӕссӕг уыди, нӕ йӕ хъуыди ахуыр кӕнын, мӕм Юза Константин тынг рӕсугъд сылгоймаг уыдис, у, нӕма сӕмӕ уыдис, уӕртӕ Схуырбаты Андрейы бинонтӕ. Ӕмӕ джы, ну, сӕмӕ нӕ сидиздзӕн, английскимӕ башун, фӕлӕ уышы группон башнызӕн. Немец, ну, немецӕгтимӕ нын ахӕмет нӕ уыди, мӕ тыххӕй. Стӕй уже лӕг куыд стыр кодта, афтӕ бамбӕрста, что кӕмдӕр ныссыдӕр иузинӕдтӕ ис немецӕгтимӕ дӕр, афтӕ ариаг мун, ариаг духтӕ ахӕм цыдӕртӕ. Ӕз ма зонын, что немецӕгтӕ ирӕтты сӕм куы бахаудтой сӕ къухмӕ, уӕд-иу сӕ нӕ мардтой. Наоборот, сӕ не кодтой, удгасӕй сӕ ныууагътой. Лев Иванович Налбандов скъолайы фӕстӕ ӕрӕмбырд кодта. Мӕнӕн ну, история, искусствотӕ, бирӕ цыдӕртӕ, ну, ахӕм диафильмтӕ мӕнӕ is technikon der хуызӕн, та афтӕ къухӕй зылдтам. Диафильм стӕрхонди сӕудӕттитӕ. Мӕнӕн ӕвдыста, мӕнӕн зырдта, мӕнӕн амыдта. Биология, ботаник ахуыргӕнджытӕ, Светлана Афанасьевна, мӕ математика ахуыргӕнӕг. Тынг ӕфсӕрмы кодтон, афтӕ уарзтон, афтӕ мӕ математика уый фӕрсӕй дӕр тарстон. Хотя математика слабый уыдтӕн. Ӕз ӕппӕтӕй тынгдӕр уарзтон труд. Мӕн афтӕ история, хӕудӕттӕ ахуыр кодтон, фӕлӕ иннӕтӕ афтӕ мӕ мад дӕр уым куыста скъоламӕ, нӕ уыди гӕнӕн, рӕдин бар мын нӕ уыди. Коддаг изӕры разборкатӕ уыди хӕзар. Спортмӕ сыдтӕн, легкой атлетикимӕ хорз лыгътӕн, первый разряд мын уыди лижинӕй. Мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр сабыр лӕппутӕн, жескум нӕ ахӕм хъӕлӕбатӕ. Нӕ зонын, мӕ урок нӕ зыдтон, сабыр бадтӕн мӕхицӕн. Мӕ хорз ахуыр кодтон тынг ӕхсӕзӕм къласы, фӕлӕ стӕй фӕнджӕм скъолайы ӕхсӕзӕм къласы минӕ баиу нӕ кодтой, мӕнӕ йӕ бынаты чи баззади, ӕвдӕтты мӕ уже къӕбӕда митӕ кодтой, стӕй мӕ ӕз дӕр уже фӕстӕмӕ гондастӕн, фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр ждӕр тарстон. Хуссар Ирыстоны циунӕгӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ис уыйгӕсӕрӕй рахизы бирӕ цӕттӕ кадртӕ ӕмӕ сӕ профессионалон куысты руаджы фӕархайынц нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. Сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад сын ӕнӕвгъауӕй фӕлӕвар кӕнынц лектортӕ. Бестауты Бала дӕр ацы институты ӕнтыстджынӕй каст фӕцис физкультурӕйы факультет, уӕд клуб Аполлон-ы активон хайадисӕг дӕр. Фыццаг аз нӕ бахаудтӕн, ис пъетуфӕдӕн, Мӕстӕй судна бостӕн нӕхи судна физкультурный факультет физического воспитания. 81 бостӕн. 77 81 фӕдӕн. Роланд Давидович Жабиты махуыргӕнӕг. Кӕд мӕм исты хорздзинад ис, шал процентче зӕгъон. Ну, ердӕгӕй цъус, ердӕгӕй бӕрсвӕтчун ez умӕй бирӕ хорздзинӕдтӕ райстон. Хайуна райста, немӕ ралис-балис кодта, немӕ ратул-батул кодта, мӕ лижатӕй систам, мӕ зымӕг годинам мӕ горӕтыл рас круг сарӕзтам, Ленинград рашу, кӕнӕ Сталингыл сыздӕх фӕстӕмӕ, кӕнӕ идыл аздӕх фӕстӕмӕ, мӕнӕ Хъайтарты уынгыл. Стӕй лижатӕ дӕр афтӕ бауарзтон, чемпион области дӕн лижатыл, уалӕ Дубови Рощайы. Мӕнӕ нӕхимӕ кӕм ӕмрыхтӕн лижатыл мӕ рамбылдтон, фыццаг бынат райстон. Стӕй Бокъуриан уыдыстӕм, нӕ курс ацыди Бокъурианмӕ. Дыууӕ хатты уыдыстӕм Бокъуриан. Ну, мах нӕ, мах чи хатт уыдыстӕм, фӕлӕ уый размӕ дӕр сыстмӕ сбортӕ уыди ӕфсӕрон. Мӕ лижатӕ уыди чемпионат Грузии среди педвузов. Педагогический вуз. Мӕ цӕй круг рамбылдтам Гуырдзыстоны, сборный Грузия. Иу круг сӕ рамбылдтам, 5 километр сӕ рамбылдтам. Мӕ кубок рахастам, грамота нын радтой. Ӕмӕ райсом райхъал стӕм сӕмӕй. Тренер сӕ слӕм кодта. Мӕ цӕлӕжӕгӕ сӕ сӕртыл цы цӕлласы бакӕсут, хадун дам ирӕттӕ никуы не сфедтой. Мӕ дамӕ куыд рамбылдтой, мӕ сын сӕ сӕр сӕлижотӕ ныцӕлласт. Мах стемацӕй дӕр рамбылдтам. Сте сарызтой хъазт мӕнӕ зарын, мӕ кафынмӕ. Ну, заргӕ нӕ ничи кодта, фӕлӕ нӕм иу Гочев Нодар уыдис иу хатт амӕй размӕ, мӕнӕ Джабеличы рӕстӕгӕй, Эдуард Кокойты Эдуарды рӕстӕгӕй иу дыууӕ мӕйы Ленингоры сӕрдарӕй дӕр акуыста. Мӕ нӕ курс, аха, мӕ эде иу хатт эде кафыди Сухишвили Мерамишвили эде. Ӕмӕ систой мӕн, амӕн дӕр фыццаг бынат радтой къубокимӕ. Мӕ цӕмӕй хыл кӕны гуырджа, мах дӕр дам джисты къамы хӕцы. Мӕ жюри хистӕр чи уыди, мӕ сӕл дам ин хӕсеттӕн, ай дам куы стахти уӕлӕмӕ. Ваттам кадр ходжи зӕхмӕ. Уымӕй дӕр эдра хаста. Стӕй жур сисут махӕн нӕ курс фидар джахлапудан ӕмди тынг мӕнӕн пелейтӕ, къучиритӕ, Къакъо Гобосты Къакъо Гобозов, Къакъо Таурид, ола Тбилисы турниры хӕсыдис. Мӕ ӕртыккаг бынат чахста. Кӕсы хисавад. Абон мӕнӕ мӕнӕ искусствойыл, спортыл, ахуырдзинадыл ӕхсӕн ӕххуыс кӕны. Уыцы хисавадӕн сумбун нӕй. Мӕ сывӕллӕтты нола зӕчъхъӕмӕ семӕ батӕхуды кӕнын байдайын. Сывӕллӕтты ӕрӕмбырд кодтой, мӕ сӕ кодтой, автобусы сӕ сбадын кодтой, мӕ къӕзӕхтӕм сӕ бакодтой, мӕ сӕ бырын ахуыр кодтой альпинист. Ссыдтӕ, сбырыдтӕ, ссыдтӕ, къӕбӕр бахордта, мӕ рӕстӕ худгӕ, хъӕлзӕгӕй. Ӕз схызтӕн, уымӕн дӕр нӕ хос. Мӕнӕ цал пъалун нӕ кодтон, ӕссӕдзӕй сарӕзта, мӕнӕ, мӕнӕ нӕ размӕ das мӕнӕ дуйсӕ сыххӕсти. Мӕ цӕ зрогӕй кӕнын, вала 708 мӕ цӕ кодтон, тынг бирӕ цӕ фӕкодтон хӕхтӕ, мӕрдты жанаты бадӕд Тамуса Шаулихты Тамара Николаевна. Мӕ джитӕн хорз сывӕллӕттӕ. Бирӕ кӕдӕмдӕрты мын жырдтой, мӕнӕ чомнемӕ рашу, мӕнӕ Килиманджарумӕ дӕр мӕ кодтой, фӕлӕ розыстетмӕ радтой мӕ, ууыл дӕр иу хъуыды кодтон, фӕлӕ мӕнӕн ӕппӕт адджындӕр уыди мӕ хӕхтӕм мӕхи адӕм акӕной мӕ иу афтӕ-иу нӕма кӕрӕдзи нӕ зыдтой, фӕлӕ Тамара Николаевна мӕ ссыуыдис ахӕм диссагӕй. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ дыууӕ мадызӕнӕг хъуамӕ иу эдыфынӕй кӕной, нӕ. Ой, сӕ ныдихтӕ кодтой, хи куыд фӕцыд, фӕлӕ афтӕ сӕмбӕлдтӕ афтӕ. Мӕ горӕтмӕ куы сыстад, иу сӕргӕ дӕр имӕ кодтой. Нӕма иу хӕжарстей мӕ ӕмбырд кодтам, мӕ фсинӕ ма Аполлон дӕр тынг стыр скъола у, тынг. Нахуыр лӕг дам лӕджы базоны фӕндагыл, кӕд та фынгыл. Én къӕбӕр дӕр хурдтам, én афтӕ нӕ уыдис, никуы уыди афтӕ мӕ сисой сусӕгӕй кӕмдӕр хӕрай. Тӕ къӕбӕр ӕвӕрдтай. Стӕй нын уыдис вечер сюрприза. Дӕ шахтар фысту, дӕ кӕрджын фысту, дӕ макаронтӕ, дӕ шедами хӕвду хъуамӕ фыстой. Мӕн афтӕ иумӕ срахастам, фӕлӕ дӕхӕдӕг хъуамӕ хӕмздӕр рахӕссай. Месте систой, вечер сюрприза уыдис. Сисмӕ кӕй хуыздӕр уотджынӕн бухаруй кӕнӕ кӕй чи хуыздӕр сдӕр равдисаман истиом лӕвӕрдта скодтой. Эдиуны код имбырдгонд ӕдиу. Уым загътой, мӕнӕ нам зӕгъӕм балайӕн афтӕ хуыздӕр уыди, уымӕн хуыздӕр уыди. Фӕлӕ эдтӕ дӕр нӕм уыди сахар. Дзӕбӕх лӕппутӕ. Чызджытӕ дӕр бӕччун уыдысты сӕ нӕ зоны, фӕлӕ эдтӕ бырыдысты. Ну, уже уарзондзинад уыди мӕ, мӕ ничӕм ӕвнӕлдтой, фӕлӕ зыдтой сюрприз. Уымӕй кӕмӕй къоффеттӕ уыди, кӕмӕй шуди, кӕмӕй хус хӕсаг уыди, мӕ стевже дуры цъалат кӕнӕ цӕлтӕхтӕ дӕ кӕн, уыдонимӕ хафснайдта афтӕ. Мӕ ӕрбасыди ме цавдӕр пӕсты ма куыдтӕ мӕ мӕнӕ дуртӕ, мӕнӕ шиферы цъӕлтӕ, у мӕнӕ мӕнӕ Шайд зӕгъӕд нормально. Охӕм. Тынг хорз, те сарӕзта. Нӕхъӕн тетрадин Олимпийский игротӕ хъазтытӕ скодтам, мӕ фарстатыл дӕр жуап кодтам, нӕ тыхтӕ дӕр-иу барстам. Афтӕ лӕгдзинадӕй, стӕй махӕн афтӕ никуы уыди фсӕвыс, мӕ ӕртӕ уӕззау чидӕр сӕ мӕ джихынджылӕгӕн схъуамӕ ракалай мӕ чи хуыздӕр сӕ лӕппутӕ. Уый мӕнӕ джах лӕппутӕ мӕ уыцы лӕппутӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕг дӕр сӕхи тынг хорз равдыстой. Ӕвзонг лӕппуйы хъуыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕмбӕстагон хӕс сӕххӕст кӕнын ӕмӕ фӕцыд Советон ӕфсады рӕнхъытӕм службӕ кӕнынмӕ. Службӕ кодта Венгрийы зӕххыл. Йӕ хорз службӕйы тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕр. Институт каст куы фӕдӕн, уӕд уайтагъд ма кодтой, омидӕ кодтой ӕфсады. Ӕфсад уыдтӕн Венгры. Венгры Эстеркумы. Афтӕ мӕ горӕт кӕм уыди, Эстеркум, Кертваруш, Картваруш, Картчы баст уыдис. Иу зӕронд лӕгимӕ иу хатт фембӕлдтӕн, мӕ ӕвӕццӕгӕн историятӕ фарста. Мӕнӕ Ясперан, Ясдоштӕ, бирӕ ис афтӕ ирон ныхӕстӕ хид, рон. Зыдтон ӕй, фӕлӕ стӕй хъыгагӕн мӕ уым уыдтӕн танковый войскоты. Стӕй афтӕ, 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 афтӕ ссыди рӕстӕг, афтӕ ссыдис мӕ, дам, баззайӕм. Халӕдзӕн куыд хъуамӕ баззайон? Нӕ, баззайон, дам, къапек, дам, бакусӕм, ме мбал дӕр афтӕмӕ. Лӕудыстӕн прапорщикӕй баззадтӕн. Ӕз комдивимӕ тынг адджын уыдтӕн. Мӕ комдив та уыди Борискин Валентин Данилович, командир дивизии. Мӕ кӕронмӕ дӕр нӕ фӕдӕн, афтӕ мӕм нырдӕг асхъуыди. Уже афтӕ полигон спорт уыд, мӕ къух уыди гостиница, мӕ къух уыди озеро, база, отдыха, дача комдива. Спорту тан старшина. Шахардун сорстун, кайма фанди сприкомандировать куту, махимер куту, წნილი თელევიზიო ვერენ куту, მოფთა ვდიმემ ჯებახ кусок лапута ყეულეფთა ჩუვაშთა ჯუდი სოხა. Ну, მე ნახან პოლიგონ ხარინაგ ფოიდო куту. Учენოთა ნოდი ხოი მოშილ ხუინა. მაჯ ჯებახ ოზოლვენ ბოიდა, მე ზუსტან პახადე ხისტარე, მასე кухня ხისტარე. Ო, მე костюм костюм პატეფასტოგ მე როშან ბოიდა кухня. როზიოში კოლონო ფეში მე ჯოფთა ბრუსტვერ კოლდოდის. მე კასუმ მე როზე მოშნო შევ ტექნიჩკო მანა მოშნოთა ტონკოთა ნუ ჩირემუთ კანე ზოფჩოსტი ტექნიკა უდ მე მოშნო მე როზე მე ჯო ხამდინ გევდი ხამდინ გე თინგ მანა ზახე ბეტუნთა სესკუტო მე ვუზდუხ კულტილფა ხუსტო ბალასტი მე მე ნაროზე მოშნო ნოლი ერენ შხობოლ მოშნო შფეში მაზე ლემო ლემო შუფერენ ჟურენ მე ჯუი ვაჭუნი ტრიციცოლო გრობ სოზოლო დიო ხამ კარკოვოზოლოს ნიკფიტ მე კასამე მოშნო ოდონეტოსა ფეშნაკუსტო მასა ოვკაშუ ლობოვუი ოვკ აინა სოლდიმე ე მიდე ბოდენ ჩოფალდახტი მოშნა დუებელოს ხსენ ე ფორსულ ხოსე მე ოვთა კანიშ მოშნა ე გუგროთა მოზი ორიკოზენ თოხტაცა ფაკასა კუტომცა ფაკაშესნან როზენიჩენ ტონკოთა ხუ ნეზდახჭენა ალიჭენა როზმე მე ტრუსცამედი ბობოსტო მე სყილო კუტომ ბელოს ჰოლ კუტომ შემე როიდო ფაფედაბუნჩ კუტომ შოსჩიფედაბუნ კუტუნი ნოლყოდიკენ ფალე როპერსტო სლავნე კუტომ სბრნე კუტომ მე ვოლმე სიდოლ კუს მოშნა სიდოლ ჩი კასმე უოზიკ თალამჩი დუე უოზიკ ნოჯემონჩი დარ მოშნა თალამე ნა კომანდირ დივიზი ჩივდი ევი მე კომანდუში როდიონოვ მანა გურჯისტუნ პრობლემოთა ხოჩი სორსტოი მე ლევინჩი მე მი მიგოტმე მე ბოლხდემე და ნუ კუდენ ბელოფტენს დოკლოთ კუტუნ პრაპორჩიკ და გუდო პრიბოლში და თემე მედომ შედომ სორსტოი ზან ორთა მორდესტე მედომ დბორჩიროთ ფალა მოზან ვითხებორ ყადათ ახასტი ვეღელ ოთხსტი მეჯი პებუჩკო სისტედ მენა მენა ხომათაგე ბუჩკო ურს მენა შორიკო ბუჩკო მე ნეი ბოლა ვორკუტ ყოიდომ დ ნოგროტ ხო მე ბირე ფედორტუ ხაჟორ ფალა ასტის ფეში მენდა ნიშ პოსტ Рацыд рӕстӕг ӕмӕ Бала ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Райдыдта кусын ӕвдӕм астӕуккаг скъолайы физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕнцонтӕй ссардта сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм фӕндаг. Тынг бауарзта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ йыл уыдон дӕр уыдысты тынг зӕрдӕрай. Йӕ уагахастӕй сын уыд бафӕзминаг, ӕппынӕдзух уыдысты йӕ фарсмӕ. Бӕрзонд, онгджын ӕмӕ зӕрдӕхӕлар лӕппуйы уайтагъд бауарзтой йе мкусджытӕ дӕр. тахайсорту бенот бенота рогортун огорту мен авортун მე როიტუნ კუსემე ჩება ხსეველატა მობუნდა რორცინჩქმა ფინენ ბოიდანჩ ყველან სახინი ჩევენ ბოიდანჩ უჯივართა ბაბუშკოთა მე დედუშკოთა სტუდუნდა ფალა ორზუნჯინოდა თათ ქადაჟი ორზამი თხემა ცადავდიტუნ ეს პლანტიტე ნორსტუნ შკოლა მე პლან რაბოტიტა ზევართავ სევალუნ შყავი მე ბაულაფინკან სევალუნ ფიზკულტური ხეღმა შევიენქთა სეტინგვიტა მე მოჩიროვოტიკან იქ მე როთ მახადედე ხაჯუმ დეგმორდა შიტა სემეიბა შეტოლი ბოლშკუტუ მე ფაყოს Уӕдмӕ райдыдта йӕ райгуырӕн Хуссар Ирыстоны ныхмӕ гуырдзиаг агресси. Бирӕ ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕ арвыста, бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста Бала уыцы уӕззау азты. Уӕйгуытӕ конд лӕппу цыфӕнды уӕззау уавӕрты дӕр хъахъхъӕдта йӕ райгуырӕн зӕхх, йӕ раттӕг адӕмы. გრი კურმა ბოშეტან ქოშტე გრი მე ვიროზმე ოლიხონით მე ჯოყუითით მე ერთენაფთა ფალა გრი უმემბერტე უმედესტება სტომ ნევტენ და конечно მე გრი მე ბოშედესტე მე ავთა ნახაშტე ბუნთა მორვստომ ო თენგუ აზოგო დიუშ ფანდოკ თენგ ერმანა ივეთა როხიზმ ბოიდანჩნა მე მანა ტელევიზორ ვარ თაჟურე და მე სოე ვარა ჩილაში სოროსტოი მე ეხიულე ვარე ეს ზოფთა მე მე ზიბენამ обороной დაცი обороной ის военный პროკურატურა ის следователь მე მოენ ფაჟურ მე არ ბოქემე ბოფასლე პუჰოლემო ქუჟურუსა და კემ სოროსტოი კაიმე სოროსტოი ში სოროსტოი ო ჟო ადამ რაჟინოთ ხომ აზუნი მობო აბონ ადამ რაჟირო ნაჟურიჩ ერბა ზღმანა ზუმ ხაშიტნა მადენ დარი ულოტა პლოსტოი მაიდან კენა ურდინ მე რაშიტა ჟი ყლიფთა კენეს მე ავთა ჩივდი შეგეთა უდონტო ჟურგანი შეკენი Гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ Ирыстоны бындзагъд скӕнынмӕ куы хъавыдысты, алырдыгӕй сырдон архайдтытимӕ нӕ райгуырӕн зӕхмӕ куы лӕбурдтой, уӕд Бала ӕмӕ йе мбӕлттӕ хъахъхъӕдтой, уавӕр тӕссагдӕр кӕм уыд, уыцы бынӕттӕ. სარმოგონ როტომდი ხუხონ ხო გორნი როტომდი მე ჯახლაფუთა აბუნსა κουიდანი ჩოლკანი всё ხაშტვაში ფესაფტესტე ლეფუთა ما ما ნაფესტესტე ما ხიმესტე და მობირაშტე თაფესტესტე მე მე ფაჟურ ბოლა როშმორდა მანადენ დუა მოიდონ მანადენ დუა გრომუდ მე მა დარუტო რემბერტკენ ზარატ მორემბერტკენ ვალა ყიმბერტენა მე ივან სისმენი ოფტე ირივლერ ჩაუნჯ კაი ეხი კაი როვდესტოი მოხმა გოგან უშეტა ნაი Дӕттын чабу медальтӕ, ордентӕ, дӕ чмӕ фӕрсгӕ дӕр ничи кӕны. Шайты хӕйнӕ дӕтт. Мӕ медал куы дӕттай, орден. Мӕ хъамӕ фӕрсай, халӕма. Хай мӕнӕ далӕ урдиги крайгурта, эда абонай фӕрсай. Мӕнӕ абон смах куд бафӕрсай. Хъамӕ бафӕрсай, сарыстун. Чи зонам нимбӕлы. Чи зонам бӕл. Ну, хъӕуы кӕнын. Еневин кӕмдӕр чан живай хаттай раппӕлджы. Шидарин костер рот. Бирӕ чидӕр ташад ярдык. Бирӕ чидӕр тайт хӕрмӕстмӕ. Қараули бынӕттӕ дӕр нӕ. Алы хъӕмӕ дӕр куы башӕуай. Вӕцинджис шерт лӕвы. Уышы хъӕуӕй ихи хурчи равдыста. Хӕудын нӕттӕджы фыстысты. Хъӕумӕ куы шӕуд хъӕмӕ лӕвай, демӕ дӕ фӕкӕн, дӕ мӕнӕ гидчи у экскурсовод. Лӕв дӕ кӕнджи мӕ дӕ мӕнӕ у псхоулиш, сӕхъӕвтӕ сӕнӕзун. Быттӕнджнави. Мӕнӕ мӕнӕ оши лӕппутӕ хъохъхъӕдтой. Сашарам бира, вот благодаря им мы сегодня живем, мы сегодня движемся, работаем, сашарам бира, мохмето. Зӕгъут мын искӕсы, кӕмджы салам. Абон чидӕр исты дыууӕ копейкы бакусын бойдӕ, вӕд ыздам мӕсыг аразын, эдэ жордам аразын. Ды чи дӕ мӕ, ды жор аразын. Хъуамӕ дӕхи сыгъдӕг кӕнай нӕ, хъуамӕ уой сыгъдӕг дӕ къухӕй дӕр, дӕ зондӕй дӕр, де гъдауӕй дӕр, дамонды иу дыууӕ ӕртӕмӕй хъуамӕ сыгъдӕг шарт фӕкӕнай. Вӕд гӕнӕн бавна. Фӕлӕ жорды шамараз, жортӕ кӕм сты, уым башымӕджы дыууӕ дур бараст кӕн. Фӕлӕ лӕппутӕм кӕсын хъӕуы тынг, мӕм афтӕ кӕсын, цӕмӕй сӕ ном сын абон дӕр гӕнӕн ис саразай. Уыди джахӕмтӕ джисмӕ, кӕд уын ӕмбӕлыцӕ. Бирӕстӕтӕ. Ен абон чидӕртӕ рашибош кӕнса гӕххӕттити митти мӕнӕ дӕ къухрфесмӕ дам эдротуй. Фӕлӕ исын командир нудис, министртӕ нӕ мыдис, замполиттӕ нӕ мыдис, мӕ уыдон хъуамӕ зоной. Фӕлӕ ам дӕр учет нӕ ссыди, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый бӕрц лӕппутӕ стотӕ нӕма сӕмӕттӕ дӕр сауты мидӕг рашибош. Бӕцы сӕ кой дӕр никуы ничи ракӕн. Ен забун сӕрмагонд нӕ журын бирӕ кӕйдӕрты нӕмттӕ нӕ уый тыххӕй мӕ стӕй мӕ лӕппуйы кой сӕ нӕ ракодтай, мӕхионы кой сӕ нӕ ракодтай, уый тыххӕй хъӕуы журны. Бала цал ӕмӕ цал хӕстон операци райста хайад. Хъӕбатыр патриот лӕппуты ӕмрӕнхъ лӕууыд тӕссаг бынӕтты ӕмӕ хъахъхъӕдтой цадӕмон ӕддагон знагӕй. Йӕ хӕс раттӕг адӕмы раз цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кодта ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕныны тыххӕй Бестауты Бала Ирыстоны бирӕ хъайтарты ӕмрӕнхъ хорзӕхджын ӕрцыд уацамонгӕ кадджын орденӕй. Ӕлхӕнгӕ ницы бакодтон. Радтой мын сӕ. Бирӕ хъуыдтӕ дӕр мӕ стъолӕн ӕмбалы куы рхостам гуырдзиӕгты хсӕнӕй, олӕ басмачы. Зӕрдӕг фӕдӕн, 8 кило фесӕфтон нызушейдыл фӕндагыл. 8 кило фертозе. Гранататӕ ныдыстам, мӕ мах мӕлын мӕшидыстам гебуимӕ. Стӕй нӕм тузар дӕр слыгъди, мӕгуыр гӕмӕт дӕр нӕм слыгъди. Олӕ тухоты гӕмӕт. Уартӕ кӕмдӕрты ботыстам, нӕ? Кӕмдӕрты ботыстам. Еды губор-губор шидис, мӕнӕ ведрой губор-губор, мӕ кӕсмӕ дола сылгоймаг, чи дын пирожки хӕссы, чи дын компот хӕссы, чи дын хӕссы, чи хӕбижын та, олай позициотӕ мӕ сыдыст. Хау шустыты дӕр абон нал зонӕм. Мӕ лӕггад Ирыстон, хӕсты куы гуыппы куы фӕсӕнӕд, бирӕ чидӕртӕ алыжын бойдӕч чи баззай, уыдон та мадзанӕгты хуызӕн свӕн бойдӕч. Дӕргъвӕтин азты дӕргъы нӕ цыфыддӕр знӕгты ныхмӕ нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ цы удуӕлдайдзинад ӕмӕ ӕхсардзинад ӕвдыстой, уыдон диссагӕн дзуринагӕй баззадысты. Ӕппынфӕстагмӕ бирӕ тухитӕ ӕмӕ уды зиӕнтты фӕстӕ мифары 119 азы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ӕмхӕццӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ ӕмӕ йе чысыл сӕ фӕллад суагътой нӕ хӕствӕллад лӕппутӕ дӕр. Фӕлӕ сын бирӕ нӕ ахаста. Знаг фӕд-фӕдыл архайдта нӕ райгуырӕн зӕхх бацахсыныл, нӕ адӕмы скуынӕг кӕныныл, фӕлӕ сын сӕ фӕндтӕ, сӕ хъуыдытӕ нӕ лӕппутӕ сӕ хъуыры фӕбадын кодтой. Аразын хъӕуы бӕрӕгбонтӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ уый мах сӕргӕ-сӕрмуты кӕнӕм тугхалӕн нӕ зӕххыл. Мӕ джабон хайад чи райста, уышы пайдайы, уышы зӕххы, уышы хӕсты, нӕ хӕумӕн хъӕуы лӕггад кӕн. Иннӕмӕн дӕр зӕхвӕрт хӕумӕн бӕлы дӕр озӕй. Куыстмӕ дӕр куыса. Анкета сӕ нӕ хъӕуы ныффыссай. Халӕ ма ис сарыстай дӕ райгуырӕн бӕсты. Бафӕрсай, абон дӕм хӕссынч 10 гектартӕ ӕмӕ 40 гектартӕ. Чи дӕ? Ӕз дӕ нӕ дӕттын. Фӕлӕ кӕсай рӕтыс. Бестауты Баладжы фыссынч мӕнӕджы, ну исчи, дӕ фарастечи бегунукчи. Мӕ джыкъамӕн твои заслуги. Мӕ кӕмӕвтӕ дӕ командиры къухфыстӕджы къаму. Министры къухфыстӕджы къу. Загътам кӕд ӕмбӕл, дӕ зӕхх диан уохтой, дӕ фыдӕлтӕн уохтой, олыгъдысты нӕ хъуыдиос зӕхх, абонӕн уыджисыс. Мӕ той сумбун уожой. Вот хӕвдӕттӕ миттӕм хъӕуы кӕсын. Меры мох ӕз кувын бойдан хшомӕ мӕнӕ йын чиу йӕ фыдымод бестуон уыди. Мӕнӕ идорды лӕппуйӕн. Мах кувын бойдан уохъун цисты хорджинад уӕд, мӕ и форсмӕ хъуамӕ балӕмӕ махиулдӕ. Хӕуш нӕ хӕснын вӕйын бойда. Хъуамӕ равдиса шидарыхдау чъребайа. Мӕн адӕттитӕ сраст кӕна, зелен хъанжинӕтӕ джи бирӕ уыди. Мӕ сӕ хъуамӕ сраст кӕна. Ахуыр ӕмӕ куыстӕй дарддӕр адӕймаджы фӕхъӕуы бинонтӕ скӕныны сӕр, уӕд вӕййы бирӕ амондджындӕр. Бестауты Бола дӕр йӕ цардӕмбал Мадинӕимӕ хъомыл кӕнынц фӕсминаг кӕстӕртӕ. Бантыст сын хӕдзары фидар бындур самайын ӕмӕ сын Хуыцау цы хъӕбултӕ балӕвар кодта, уыдон раст фӕндагыл фӕцайдагъ кӕнын. У амондджын дада дӕр. Сывӕллӕттӕ мын ис, стыр сывӕллӕттӕ мын и, дыууӕ стыр сывӕллони мӕ фыццаг идӕй, фыццаг бинонтӕй. Стыртӕ сты, сӕхи сӕрт сын ис, чызгмӕ лӕппу, сӕхи бинонтӕ сын и, сӕ къухы слӕудысты, хӕдзӕрттӕ сын и. Мӕ бон сыди, ӕй сӕ фӕкодта, фӕлӕ афтӕ расыди, мӕ афтӕ сӕ мадимӕ рӕстфӕндаг не ссардтам. Чи зоны, мӕхи аххос дӕр, чи зоны, йӕхи аххос дӕр. Лӕг дӕлӕ кӕна, мӕ дӕ зондамон нӕ кӕна. Фӕлӕ ӕз дыккаг хатт ракуырдтон Чехийы Тынг райгонд дӕн мӕ сӕрдӕй. Дыууӕ лӕппумӕ ӕртӕ чызг. Мӕ гыццыл чызгыл иуӕндӕс мӕй сыххӕсти мӕнӕ Первия, Магда. Мӕ дыууӕ хистӕр Питер ахуыр кӕнынц военно-медицинский академийы дзӕбӕх. Фӕразын ахуыр иуӕнджы даже ремесед уже патент радтой, научный куыст радтой, мӕнӕ сӕтӕнцъирӕн ремеседи йӕ ном же хъуыстгонд офтӕ, нӕуӕг ремеседысты. Мӕ бахастой сӕ чиныгы мидӕг. Иннӕ дӕр йӕ фӕстӕ дыккаг курс ахуыр кӕны, ном ном цен исун, цӕ кӕнынч. Хатыр цӕ кӕнынч, ӕфсӕрм цӕ кӕнынч, махуырмӕ равзесты. Мӕ чызг ныфтынг кӕны мӕнӕ Масаачеви. Уый дӕр фӕнды ӕмӕ нывы хохолофтошево Питеры дзӕбӕх институттӕй софтӕ. Мӕ чи у? Ата, itt a sportban urevs. Лӕппутӕ дӕр ирыдысты, фӕлӕ плавони ме гӕрӕг ме гунд башистер бега тенглин кута бибуде. Авашты тест ола жиди гомитер тест. Мӕ мататами гимнастка у. Художественный гимнастка ме шевдале кузиам кузате ланаме зимой школаме. Дал олимпме уме джаба хфетчобнете бирохс. Хажор мидолме кубуке бажа кута. Инеде вагицел. Ба, ба, nem aftetek там Магда хуйне. Қабул қабул мынис, мӕ чызгӕн и чызгмӕ лӕппу, стыр тестудон уже. Мӕ лӕппуйӕн ӕртӕ лӕппу дыууӕнджы фондзӕттӕсты. Куы мӕ фенчын, мӕ фӕзӕхур кӕнын байдайын. Деду, деду, згӕпптӕ кӕнын байдайын. Сывӕллӕттӕ ма дыууӕ гыццыл чи у, Оспормӕ Тамиры, иннӕ Арсаланы дӕр уже. Сӕ сӕртӕ кусӕн чужи. Балайы взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ йӕхимӕ ӕлвӕста хъӕдӕрмӕджы куыст дӕр ӕмӕ ныр сӕрибар рӕстӕг куы фӕзыны, уӕд ӕрмдӕсны бавналы йӕ рагон бӕллицмӕ ӕмӕ хъӕдӕрмӕгӕй фӕаразы алыгъуызон цымыдисон фигурӕтӕ. Йӕ курдиаты сусӕгдзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй амоны кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Én ofta сӕрибар рӕстӕг дӕр куыд иуӕлӕй хъӕуты куыдтӕн кӕнӕ фиййауад, бӕлӕстӕм костӕн, ам къалиутӕ афтӕ зыкъуыримӕ къуыригӕндтӕ уыдысты. Мӕ цӕуыдтон. Мӕ хӕрын къамӕ мӕ хӕвдӕтӕ гыццылӕй дӕр райдыдтон. Не мохур ничи кодта, ошо леккӕны ахуырмӕ, мӕхӕдӕг афтӕ ахуыр дӕн. Ничи мохур кодта бынтондӕр, фӕлӕ кӕмдӕр сидӕр федтон сугӕ кусгӕ. Ez иу нӕдӕр донбылты куы расыбас кодтон, нӕ мӕнӕ уидӕгтӕ уджы бирӕ чи уджы калмы хуызӕн, чи уджы хӕйрӕгы хуызӕн, чи уджы сагы хуызӕн. Мӕ афтӕ систом, мӕ хӕрын къамӕ мӕ мӕ сӕмӕликтӕ кодтон, мӕ сӕрвӕрдтон хӕжары. Мӕ раздӕр ралактӕ кодтон, асыгъдӕг кодтон. Мӕ уыд чи уыдис, афтӕ исчи уазӕг ӕрбацыди, таве не розӕй таве скодтон, таве фӕхаста. Фӕлӕ стӕй сарӕзтон сӕхтарӕн, сусхъӕдӕй. Мӕхӕдӕг фыры сӕртимӕ. Мӕ абон дӕр мӕ удгас у нӕма, уӕди далӕ кӕд уыди, тынг раджы уыди. Скъола ахуыр кодтон нӕма хет. Мӕ мӕ схаудита Хъуылымбегты Ботаз машина тарызтам. Ӕ зӕрдӕм афтӕ фӕсыди, мӕ мӕ куы нӕ бадис кодтаид. Вӕдӕм вӕччу никуы февнӕлдтай. Фӕлӕ рот мадам, мӕ ахӕм дам ӕз никуы федтон ахӕм диссаг. Стӕй мын хӕжарӕ тадавтой, ме фсымӕрӕн бӕлттӕ кӕнӕ мӕхи мӕ тайостӕ мӕ тайне рохасту. Стӕй райдыдтон цъусгай мастерской дӕр кусӕн бынат дӕр. Мӕ никуы дитӕй балконы бадтӕн, мӕ хӕм лыг кодтон. Зымӕгы тай пъадвалы сбадтӕн. Стӕй мӕ хсӕндиттӕ мастерской сарӕзтон. Щиттӕй нормально бадтӕн щедестимӕ. Мӕ цъусгай, цъусгай, цъусгай. Стӕй кӕмдӕр сидӕр федтай, афтӕ. Абон дӕр ортӕ колледжы мын сахаттӕ радтой мӕ. Афтӕ сахаты бӕсты кусын байдайы. Ерын мӕн фӕнды уый куы аразин, диссӕгтӕ саразин. Фӕлӕ забон аразы мӕнӕ шавӕй вави. Сӕхтарӕнтӕ, нуазӕнтӕ, дӕр ӕмӕ хъуыдытӕ бирӕ, вале хъӕдмӕ сӕц, вале бӕлас федтай. Мӕнӕ мӕрдты рухсагад Гӕбӕраты Вадим Елюзович. Миргорода Вадим загътон, иу хатт мӕ мады фсымӕр мӕ Ялтамӕ ссыдыстӕм, мӕ Ялта Севастополь мӕ Ялтайы хсӕн уыдис сывӕллӕттӕн аргъӕутты горӕт. Мӕ мӕнӕ аргъӕутты сытӕй мӕнӕ 30 богатыря, тӕрхъустӕ ӕмӕ мӕнӕ щукаты нывтӕ ӕмӕ ченаргъовы чи уыдис, персонаж чи уыдис. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ Владимир Елюзовичӕн загъта, Елюзович, афтӕ мӕ уфтӕ зӕгъы. Ӕри дубовироше, не саразджӕнис аргъауч саразджӕн, сывӕллӕттӕ сыхгӕнджыстӕмӕ. Мӕ афтӕ мӕ бамбӕрстам, афтӕ седи. Давай ссыгъди уидӕзӕ, машинӕмӕ мӕ фӕкӕсын хъӕуы, хырх мӕхӕдӕг зӕн балхӕнджынӕ, мӕ зӕн дыууӕ къабайы зӕрддӕр намджынӕй, отвечаю дам, афтӕ, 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 афтӕ. Лӕг систуй бынаты. Бала ӕрмӕст ӕнӕзивӕг нӕу, фӕлӕ ма у ӕрыгӕтты рӕствӕндагыл чи цайдагъ кӕны, цӕвиттон кӕмӕй исынц, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры цард ӕмӕ куысты.